Bienvenida y bienvenido a Optosofía, tus perlas de sabiduría visual. Un espacio breve y diario para conectar con tus ojos y despertar una nueva manera de ver el mundo. Porque la visión no es solo lo que ves, sino cómo interpretas la vida. ¡Comencemos! Hoy vamos a ver un tema que es clave para la relajación de los ojos. Como ya hemos dicho, la mandíbula, la lengua y los ojos están interconectados. Así que el bruxismo también tiene un impacto en la visión. Muchas personas no relacionan el hábito de apretar o rechinar los dientes con su capacidad de ver con claridad, pero esta conexión, como te decía antes, es más profunda de lo que parece a simple vista. El bruxismo genera una tensión crónica en la mandíbula y eso está afectando a los músculos de la cara, del cuello y también indirectamente a los músculos oculares. La rigidez en esta zona limita la movilidad ocular, puede generar fatiga visual y contribuir a dolores de cabeza e incluso mareos. Según estudios neurocientíficos, la relación entre la masticación, la postura mandibular y la visión es bastante evidente, ya que un exceso de tensión en la mandíbula puede afectar al flujo sanguíneo hacia la zona ocular y hacia el cerebro, y por tanto perjudicar a tu claridad visual. Cuando eliminamos esa tensión en la mandíbula, esa tensión innecesaria, también los músculos oculares pueden relajarse mejor y por tanto pueden enfocar de una manera más precisa. Además, reducir el bruxismo mejora la calidad del sueño, disminuye el estrés y alivia tensiones en todo el cuerpo. Sí, en todo el cuerpo. ¿Qué podemos hacer? Bueno, hay muchas técnicas de masajes y otras técnicas de relajación que se pueden hacer antes de dormir. Yo aquí te voy a dejar una breve secuencia para que puedas realizar en el caso de que tú seas de esas personas que rechinan los dientes por la noche. Puedes empezar masajeando la mandíbula. Con la yema de los dedos, realizar movimientos circulares y suaves en la zona de la mandíbula, justo debajo de los pómulos y en la zona de la articulación de la mandíbula superior con la inferior. También vas a tomar los lóbulos de las orejas con tus dedos índice y pulgar y vas a tirar de ellos suavemente hacia abajo. Esta es una técnica que se emplea en osteopatía craneal para descomprimir el hueso temporal, que es uno de los huesos principales que forman la articulación temporomandibular. Si lo haces a menudo, notarás que poco a poco los músculos de esta zona se relajan. Una vez que hayas hecho esto, el masaje y ese tironcito de orejas, coloca la lengua en el paladar superior suavemente y comienza a abrir la boca también ligeramente. Mueve la mandíbula de lado a lado y observa cómo toda esa zona va relajándose. Finalmente, realiza movimientos de cuello. Lleva tu cabeza hacia uno de tus hombros de manera suave y manténlo ahí durante medio minuto y después hacia el otro lado. Estirar toda la zona cervical también te va a ayudar a mejorar esta condición. Y para conseguir una relajación total, por supuesto, combina estos ejercicios con respiración larga y profunda. Esto es solo una pequeña muestra de algunos ejercicios que pueden ayudarte a liberar la tensión acumulada y prevenir el rechinamiento nocturno. Si tienes bruxismo, te sugiero que acudas a fisioterapeutas o profesionales especializados. Pero si quieres aprender más, te cuento que la semana próxima en mi programa de Optosofía vamos a tener un extra para profundizar en estas técnicas que te he contado y en otras también muy eficaces para que puedas dormir evitando este rechinamiento de dientes que no solo deteriora tu dentadura, sino que también afecta a tu visión. Por si te interesa el programa, te dejo el enlace en la descripción, como siempre. Y si no quieres unirte ahora al programa, pero te apetece entrar dentro de nuestra comunidad de Optosofía de forma gratuita, puedes hacerlo
en mi página ojosflexibles.com. Muchísimas gracias por estar aquí un día más, por escucharme, por tus comentarios, por compartir este podcast, por suscribirte. Y nada, nos escuchamos mañana en una nueva reflexión dominguera sobre la visión y sobre tus ojos. ¡Hasta mañana!